Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em bixwînin. الرحيم Dereke, درك derece, درج verede, ورد veqebe, وقب nasara, نصر habera, خبر sabar. Esselamu aleykum. السلام سرسرم سیدا سرچوب خیر و سلامت Hatta inşallah. سرسرم واتی کرم کرد. الرحمن الرحيم سبحان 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 ربك ربك رب العزة العزة عما عما يصفون يصفون وسلام وسلام على المرسلين على- سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اف اویدیا هنه طرف مفتلکا جزیره هاتیه چکرن سیدا خودش و راضی به شلاش مفتی راضی به امهول زمان منینن. معلم سیدا ته دکان درس اومد بجمه خودش و راضی به شلا اف تشتا هنه فقیه درس فقینا مثلا درس ما bilgilendirmiş dikene خودش و راضی به اش حاضر جی اف پروگرام هنه امجی گلگ ممنونین. شکر خدا الحمدلله اف اویدیا هنه هول سیدات خودش راضی بته درس ما دکنید بیجه ما ام گلک ممنونین ام گلک دل ما خوش دبه خودش و راضی به اف اویدیا هنه اف پروگرام هنه هاتی چکرن ازنا خود خود که نصیب ileride hiç yeter be. O da ala rahme bke inşallah. Ben kırtasiyede çalıştığım için pek Kur'an-ı Kerim zamanım yoktu okumaya. Müftülüğün başlattığı bu uygulamadan ben de yararlanmak istedim. Ben de cami imamına başvurdum. Allah razı olsun, buraya kadar geliyor, bana ders veriyor. Seydamız namazdan sonra Allah razı olsun, buraya kadar gelip bana ders veriyor. Her konuda bana yardımcı oluyor. Allah razı olsun. Bizim Kur'an Gününleri sahadaki projemiz İl Müftülüğümüzün öncülüğünde, Vali Bey'in himayesinde en az 2 kişi, en fazla 5 kişi olmak suretiyle Kur'an Günleri sahadaki projemiz tüm hızıyla devam ediyor. Sağ olsun bu konuda imamlarımız duyarlıdırlar. Yani bir şekilde camiye gelemeyen ya da ya talak olan ya da efendim Kur'an-ı Kerim'le buluşmamış olan vatandaşlarımıza Kur'an-ı Kerim'i onlara buluşturmak, onlara Kur'an-ı Kerim'i öğretmek, bununla beraber dini bilgiler, efendim siyeri, fıkıh bilgilerimizi ve dünyada onlara lazım olabilecek, ibadetlerinde lazım olabilecek fıkıh bilgileri onlara öğretmektir. Esnaflarımızın yanına, onların dükkanında, onların iş yerine, onların yanına gidip Allah'ın kitabını onlara öğretmektir. Ve biz bunu sadece 15 dakikayla sınırlandırdık. Yani vatandaşlarımız sadece bize 15 dakikalarını verseler, biz onlara Allah'ın kitabını öğreteceğimize inanıyoruz. Her hocamız bunu en fazla 5 kişi, en az da 2 kişi olmak suretiyle ve zamanı da onlar ayarlasın. Şu vakitte, şu zamanda biz müsaitiz, biz gider onların ayağına, efendim onların yanına oturur, elifbamızı, Kur'an'ımızı onlara götürür ve onlara Allah'ın kitabını öğretmek suretiyle biz Kur'an Günleri sahada projemizi yürütmeye çalışacağız inşallah. Biz şunun da farkındayız. Peygamber aleyhissalatü vesselamın diyor ki hayrukum men ta'allemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir şiarıyla biz yola çıktık. Ve Peygamber aleyhisselam diyor ki kim eğer Allah'la konuşmak istiyorsa Kur'an-ı Kerim'i okusun şiarıyla biz yola çıktık. İnşallah bununla biz bir mesafe kat edeceğimize inanıyoruz ve vatandaşlarımıza elimizden gelen tüm gayretiyle Kur'an-ı Kerim'i biz öğretmeye, inşallah öğrenmeye çalışacağız Allah'ın izniyle.